Nyob zoo na, hnub no ces kuv tuaj saib kuv cov nplej na. Kuv cov nplej twb daj daj lawm, twb yuav zoo hlais lawm es hnub no tuaj muab caiv dej na. Cov phooj ywg sawv daws, nej cov nplej zoo li cas xwb os? Peb cov nplej ces zoo li no xwb na. Xyoo no ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas xyoo no cov nplej tsis tshua muaj hnab lawm na. Nws tsis tshua muaj hnab lawm ces cov hnab me me lawm. Kuj tsis tuab thiab tiam sis mas cov hnab me me lawm, tsis loj ib yam li tsaib no tsaib ub na. Tsaib no ces tag nrho ub cov liaj no pem ces cua daj los muab ntaus vau tag du lug li na. Tiam sis mas xyoo no ces nws vau ib nrab tshuav ib nrab. Ib pliag kuv mam li mus tsom rau peb saib cov nplej, wb cov nplej vau na, cov nplej vau ntau tshaj plaws li. Tsis paub tias xyov yog ua li cas na, wb qhov wb thaj liaj no ntshe yog nws nyob rau qhov raug cua lawm los ua cas. Niaj xyoo vau xwb, luag tej li ces tsis vau li tiam sis wb li ces niaj xyoo vau xwb na. Niaj xyoo vau xwb ces xyoo no tej xyoo ib yam li no ces twb yog xav vau tsis ntau. Xyoo no ces xav twb yog vau tsis ntau lawm na. Wb cov nplej xyoo no tsis tshua muaj hnab tiam sis nws ho tsis tshua los nag thiab tsis tshua los cua ces kuj vau tsawg zog, ho txhia xyoo no ces vau mas ntau thoob plaws liaj na. Tsaib no ces vau thoob plaws liaj tag nrho tej liaj no mus rau pem tej no, mus rau tag nrho tej kuv tsom no na, vau du lug pua lua rau hauv xwb na. Ces tseem los nag ib lub hlis tsau thiab ces wb hlais tsis tau, hlais tsis laib li ces tuaj kaus cov nplej vau rau hauv na, ces nws twb tuaj kaus ntev li ib yag tes ob yag tes tej tag tuaj kaus ntsuab xiab li na. Ces wb chim siab kawg li. Xyoo no kuj yog vau tsis ntau, ces kuv twb tuaj tsa tag ib txhia no na. Cov ntxhov ntxhov cuag li no no ces kuv tsa lawm. Kuv tsa tag ntau kawg li na, cov pem toj no kuv kuj tsa tag ntau kawg li. Kuv tsa tag ntau ntau heev li. Kuv tsa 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 txog ntua nrab no, cov vau no na. Cov no kuv kuj tsa huv tiam sis mas tsuas yog tsa kom nws tsis txhob ntub dej rau hauv xwb, ho tsa tag los nws kuj tseem ntxhov nws tib xem li qub li. Cov pem toj pem ko, cov poob thooj daws pem ko ces kuv tsa tag nrho li ib txhia na. Tsa tag nrho ib txhia lawm ces mob mob duav thiab tsau dej tag li xwb, tuaj tsa tau peb hnub mob mob duav thiab tsau dej tag li xwb ces laj laj tsa lawm ces kuv tsis tsa na, kuv tsis tsa lawm ces puas chawj nws los tau li cas noj li ntawd. Nplej siav siav lawm tiag cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua cas ib sij dhau ib xyoos ib sij dhau ib xyoos xwb. Nyuam qhuav nco es muab laij kiag tseb rau hauv xwb tiam sis mas tos nco nplej twb rov qab daj daj lawm thiab. Nyuam qhuav muab ntaus tag nrho txawm sis rov qab tuaj laij tseb dua lawm thiab. Ib xyoos ze zuj zus, ib xyoos ze zuj zus, ib xyoos sai zuj zus, ib xyoos sai zuj zus lawm xwb. Zoo nkaus li yus yeem laus ces lub hnub nyoog yeem luv rau yus lawm xwb na. Kho siab kawg li, muab xav mus xav los tej tsam yus cav tu siab rau yus tus kheej thiab. Ib xyoos ces laus zuj zus, ib xyoos laus zuj zus lawm xwb, ua ib cim noj tag los tshuav ib cim thiab. Ua ib co noj tag los tshuav ib co thiab. Ua ib cim noj tag los tshuav ib cim ces ntshe tuag thiab dim xwb. Ib cov nplej ces tej zaum ntshe siv zog kawg, kuv yog 10 hnub saum no xwb ces wb hlais lawm na. Xyoo no ces zoo li tsis tshua muaj hnab lawm, tsis tshua muaj hnab heev lawm. Tiam sis mas kuj zoo dua qhov tsaib no muaj muaj hnab es qaug tag lawm thiab tsis tau dab tsi li. Xyoo no ces tsis tshua muaj hnab heev npaum li tsaib no lawm tiam sis mas nws ho tsis qaug na, nws ho tsis qaug ntau. Yog hais tias nej leej twg muaj nplej liaj yuav siav ib yam li no ces nrog kuv kho siab thiab na. Kuv mas kuv tsis paub tias xyov ua li cas, nplej pib siav nyob nyob ces kho kuv siab kawg nkaus li. Kho siab xav hais tias, o, nplej siav lawm ces muab nplej sau tag rov qab ua dua ib cim thiab, noj tag ib cim ua ib cim, noj tag ib cim ua ib cim xwb. Tej ntxhov ntxhov no ces kuv pav tag lawm na. Thaum kuv tuaj pav, ob hnub kuv tuaj pav ntawd ces ntsuab ntsuab, Nws tseem ntsuab ntsuab tiam sis mas ob hnub no ces kuv pav tag rau ces nws twb daj daj li no lawm. Daj daj li no na. Daj daj li no lawm ces siv zog kawg los kuj 10 hnub saum no xwb ces wb tuaj hlais lawm na. Kho siab tshaj plaws li os, nplej daj zuj zus daj zuj zus kho siab heev li. Ib sij dhau ib xyoo ib sij dhau ib xyoo xwb. Nplej vau tag li no na, kuv coj peb mus saib cov nplej vau vau. Cov zes me tim no ces vau, tej zeg ces vau du lug li na. Nyuam qhuav luaj ntswg tas tau ntshe muaj ib lub hlis xwb tiam sis mas ntswg twb rov qab fab tsawv li no lawm. Zoo no ces tam sim no rov qab tuaj luaj dua ib zaug thiab ces thiaj li zoo hlais thiaj li zoo mus mus los los thiaj li tsis fab fab tiam sis mas tsis paub xyov hais tias puas yuav luaj los tsis luaj tej no na. Tej no qaug heev ti nkaus av ces kuv muab pav tag ces nws twb sawv tsis tshua tau lawm na. Khaws ib qais ib qais pav zuj zus xwb mas sab tiag tiag li. Na, vau tag li no. Zeg no ces zoo heev ces vau tag li na. Vau tag li tiam sis mas zeg no twb tsa zog lawm. Nws tsis los nag ntxiv lawm ces nws twb rov qab ib nyuag tsa zog zog lawm. Thiab kuv twb muab tso dej nqhuab nqhuab tsawv lawm ces nws twb tau ob peb hnub no ces nws twb tsa zog nws twb kheeb zog lawm na. Nplej siav dab vog lawm, phooj ywg sawv daws, puag nram tej nrad ces twb siav siav dab vog. Ntawm peb no muab xam mus mus los los ces liaj kuj ntau kawg nkaus li. Yog tias kuv muaj sij hawm no ces kuv nce mus nyob saum roob kuv mam li thaij tag nrho peb cov liaj no, tag nrho peb cov liaj pem tej no, mus rau ces nram no ntau tshaj plaws los mus rau ces pem no los ntau tshaj plaws li na. Yog tias muaj sij hawm kuv mus tau saum roob ces kuv mam li thaij rau peb sawv daws saib os. Tsaus ntuj lawm thiab ces peb sib ntsib li no xwb, kuv yuav mus cais dej liaj thiab ces peb sib ntsib li no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.